Diyos marhay na aga sa inagabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laogan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. We all rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you
and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who joined us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan as sinautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakulas sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namomotan asin mga paglugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang na nga ipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan po, iyo ang kafiestahan kan sa tong kagurangnan Jesucristo, ang daing sagkod na halangkaw na padi. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Thanksgiving for graduation offered by Joan Hazel Nunez. For the gift of life offered by Liberty Daet. For graduation offered by Annabel and Shells Vincent.
Thanksgiving offered by Joey and RB. Para sa kapangaloan kang gabos na kalag, dulot ni Joey and RB. Asin para kibeda, dulot ni Noni Nasyon and family.
Sa liwat, Diyos marhay na aga sa indo gabos mga tugang. Matinog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran ka na masin kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo gabos mga tugang. Marhay na agaman po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkanyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpuumay ka mga nagsusulsol, kagurang nan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to kanama sa pagsurug sa mo, kagurang nan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahay ang buot, inoomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, ako ang samong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahiraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw, Jesucristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. Ama, para sa imong kamurawayan, asin para sa mong kaligtasan, ginibo mo si Jesucristo bilang halangkaw na padi. Ang banwa na sa iyang niligtas, huli kan sa iyang dugo, makahiras malugod sa kapangyarihan kan sa iyang krus. Asin pagkabuhay liwat sa pagselebrar kay ning Eucharistia, inihinahagad mi huli kay Jesucristo, kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kantao na magadan si Hading Osias, nahiling ko ang kagurangnan. Nagtutukaw siya sa iyang trono, halangkaw sa kamamuraway, asin ang bilog na templo na papano kan sa iyang gubing. Sa palibot niya nagtitindog ang mga seraf, ang labang saro sa inda igwanin anom na pakpak. Ang duwa pantahob kan sa indang lalawgon, ang duwa pantahob kan sa indang mga bitis, asin ang duwa, ginagamit ninda sa paglayog. Nag-iinapudan sindanin makusog, banal, banal, banal ang kagurangnan nin mga hukbo. Ang bilog na daga pano kan sa iyang kamurawayan. Natanyog ang fundasyon kan templo, huli sa kusog kan sa indang tingog, asin na pano nin aso ang templo. Dangan, nadangog kong naghapot ang kagurangnan. Si Isay ang sakong susugoon, si Isay ang satong magiging sugo. Nagsimbag ako, uy ako ang sugoa. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako.
Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban. Asing dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw. Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginotan niya ako sa mga dalanin katanosan, huli sa iyang ngaran. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Nag-aandam kanin sa rong bangkete para sako. Sa atubang nin sakong mga kaiwal, an sakong payo, linalahidan mo nin lana, an sakong kalis, nagsusupay. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Totoong an karahayan sa kaan pagkaherak. Magdadanay sako sa gabos na aldaw nin sakong buhay. Mag-ierok ako sa harong nin kagurangnan. Sagkod na ako may buhay. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Matindog na po ang gabos, asin ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo, susog kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtingkalag sa langit asin nagsabi, Ama, duminatong nan oras, pamurawayaan sa imong aki. Tanganingan sa imong aki, magmuraway sa imo. Itinaumo sa iya ang kapangyarihan sa gabos na tawo, tanganing ang buhay na daing kasagkoran, itaunya sa gabos na pinaniwala mo sa iya. Sinda sa kuyang ipinapagpamigbi, day ko ipinapamigbi ang kinaban, kundi sinda na itinaumo sa kuya, asin sinda an sa kuyang kamurawayan. Itinauko sa inda an sa imong tataramon, ikinaungis sinda kan kinaban, kulita bako sindang taga kinaban. Day ko ipinamigbi na haleon mo sinda sa kinaban, kundi nasurugon mo sinda sa maraot. Bako sindang taga-kinaban, siring na ako bakong taga-kinaban. Pakabanal sinda sa katotohan. An sa imong tataramon katotohan. Siring na ako sinusugo mo sa kinaban, sindaman sinusugo ko sa kinaban. Huli sa inda ako nagpapakabanal. Tanganing sindaman mapabanal sa katotohan. Bako sanang ang mga parasunod ko, an sa kong ipinapamibi. Ipinapamibi ko man ang mga matubod sa imo, hulikan sa indang tataramon. Nagabos magkasararo, siring na ikauyas ako, asin ako yaon sa imo. Nasindaman magin siring sa tuya, tanganing ang kinaban magtubod na ako, sinugo mo. Itinauko sa inda ang kamurawayan, itinaumos ako. Nasinda magkasararo siring sa tuya, ako sa inda asin ika sa kuya, tanganing magkaburunyog sa pagkasararo. Makaaram ang kinaban na ako sinugo mo, asin sinda namumutan mo siring sa pagkamot mo sa kuya. Ama sinda itinaumo sa kuya, but ko na kun haleon ako, yaon man sinda kaiba ko, nganing mahiling nindan sa kong kamurawayan, ni tinaumo sa kuya, huli namutan mo ako bago linalang ang kinaban. Maugayo na Ama, day ka namidbid kan kinaban, namidbid ta ka, asin ang mga inin na kamidbid na ako sinugo mo. Ipinamidbid koan sa imong ngaran sa inda, asin sa kuyang ipapamidbid. Tanganing ang pagkamot mo sa kuya, mapasainda, asin akuman, mapasainda. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga, sa inogabos mga tugang. Kan Lunes, pinagselebrar niya to itong kapestahan, memorial ni Santa Maria bilang ina kang simbahan. Tanganing ipagirumdum sa satuya,
na arugon niya to itong disipulo na namumutan ni Jesucristo, siring kan pag-alaga kan disipulo na ito kay Santa Maria, na alagaan man niya to an sa tuyang simbahan. Ngunya na Huwebes, pagkatapos kan selebrasyon niya to kan Pentecostes, kan nakaaging Domingo, pinagseselebrar ta ining saro na naman na bago nakapiestahan na pinag-establish kang 1987 kan Congregation for Divine Worship and the Discipline of the Sacraments, ining kapiestahan na si Jesucristo bilang eternal high priest. Ining kapiestahan na ini, no, pinagpapahiling man sa satuya na si Jesucristo iyo ang modelo kan gabos na paratubod, asin man lalong-lalo na kan mga padi na nagsasagibo kan sakramento in person of Christ or in persona Christi, no, sa samuyang function bilang mga official kang sakramento. Saro man ining imbitasyon sa satuya na maging siring kay Jesucristo na arugon sa iyang pagiging mahuyo, sa iyang pagkaherak, sa iyang karahayan, asin man pagkamuot. Pinagpapagirumdum kita kay ini na ining mga values na ini actually yaw na satuya. Kinakaipuhan ta sana nahagado ng tabang kan espiritu, tanganing in a way ma-activate ang mga bagay na ini sa satuya. Kung sa tuyang susoy-suyon, magayunon so pagatid-atid man, kan nagsurat kang letter to the Hebrews, manunungod digdi sa pagkapadi ni Jesucristo, na pinagkumpara niya so pagkapadi kay itong daan na tipan or Old Testament duman sa templo kan Jerusalem. Para sa nagsurat kang letter to the Hebrews, si Jesucristo, iyo iyan ang, kumbaga, pinag-herald kay ito kang sarong tawo na si Melchizedek, na nainkwentro ni Abraham duman sa Old Testament, sa Genesis, and saro ining prefiguration kan sa tuyang kagurangnan na nagdadanay na padi sagod paman. Pero bako siring kan pagkapadi kan daan na tipan, which was temporary, which was imperfect, si Kristo na halangkaw na padi, sarong pading perpekto. Ninhuli ta siya tunay na tawo, asin tunay man na Diyos, na danay na nag-intercede para sa tuya sa hampang kan Diyos Ama. Kung magirumduman po nindo, 2 Sundays ago, iyon yan sa tuyang pinag-atid-atidan man duman sa solemnidad kan ascension ni Jesucristo, na pinagpapaliwanag sa tuya that Jesus did not ascend somewhere in the universe, up in the heavens, but actually entered into a higher level of relationships with His disciples and with us. Na ining ascension ni Jesucristo is more of a relational than spatial in nature. Sa paagi ni Jesucristo, nakisumaro kita sa mahal na Diyos. Kaya baga duman sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, very special ito, that was the priestly prayer of Jesus, na makukuha niya to sa Ebanghelyo ni San Juan. Duman sa pamibion ni Jesucristo, pinagsasabi sa tuya duman, o hinahagad niya sa Ama, na kita mismo magkasararo. Na kita mismong mga disipulo niya, matauan nin kusog, tangani na kung hain siya, yaon man kita. Ining kapestahan na pinagseselebrar niya tungunyan pagirumdom, kan dakulaon na in a way dream sa satuya kan mahal na Diyos, na sa pagpamangadji para sa tuya, especially during the Last Supper, inahagad niya sa mahal na Ama, sa satuyang Ama,
na kita man iligtas sa gabos niya itong kakundian, sa gabos niya ito na mga kadikluman. Hagado niya ito, Santa Misang ini, na lugod mas magkusog an sa tuyang pagtitiwala, asin man an sa tuyang pagtubon sa mahal na Diyos. Asin hagado niya ito, ang gabos na ini sa paagi ni Jesucristo, an sa tuyang halangkaw na padi. Amen. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sa kuasidan sa idong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinapang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan may dulot mi manlugod, na maninigo asin dayaday, ining mga misteryo hulit ako ng sakripisyo ginigirumdom, nababago ang gibo nin pagtubo sa samo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma nindanay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kay ni sa pagrumdum sa iya. Pag kinakanmian sa iyang laman, sakripisyo na dinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinom mi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaiba kan mga angeles, asin arkangeles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit to nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kay ning mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon. Nagwa siya ng tinapay asin magpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na sabi, magako ka mo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya maninkalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na sabi, magako ka mo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay ito pa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, magomawas si magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos to na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanyamo na yaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo, hari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong spirito. magpatinrauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Jesucristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya,
inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Asin pagkabayo kan sa imo kamurayan. Ikaw tinapay ning buhay. Ang sakramento itinusan sa pagbabanal sa imong simbahan. Tanda ka, hawak mong tinapay simbahan yamang inarakan sa imong hawak kasing dugo sa paghinumdum sa imong kaligtasan. Asin pagbabayot kan sa imong kamurayan. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan sa pagheras niya mo sa sakrifisyong ini, na ipinagtugon kan sa imong aki, na sa mong gibuhon sa pagrumdum sa iya, maging malugod kami sa kaibahan niya, mga balaw na daing sagkod para sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong spirito. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Simo
bagyo